Tidak ada yang melihat perjuanganmu di balik layar. Tidak ada yang tahu seberapa banyak keringat dan air mata yang kamu korbankan. Semua seolah tidak terlihat, seolah tak ada yang peduli. Tapi begitu kamu berhasil, tiba-tiba mereka bilang kamu beruntung. Mereka melihat hasilnya, bukan prosesnya. Mereka melihat puncakmu, tanpa memahami perjalanan terjal yang kamu lewati. Biarkan saja. Teruslah melangkah dengan tenang, karena kamu tahu betapa berharganya setiap langkah yang kamu ambil.